To din dee nyɛla kaman dee wula a saɣimi ti ni a siraachi kurila la, di na beni. Din ŋuna n-saɣi ti n gba walijira nya. To amaa a siraachi kurili maa yi kani, Andaba, ka n walijira nya. Zanima, a nya Hamna, Hamna na ʒi n-di lies, Hamna na ʒi n-deei defeat. Hali ban yɛla n ne nini n gara Hamna o na ʒini deei defeat bɛ sani bɛ teei ni n nyini a pɔri pam ni a ni ti ma fiila shɛli maa. A nyɛ doo yili ŋɔ yi saɣi ti ni nyini n-daŋ ma doo yili ŋɔ amaa baŋ ni a siraachi maa mani ka bɛ kalli ti ka naan kali a dini ta. Di na ʒi n-niŋ, di na ʒi n-niŋ ka paɣa be doo yili ka o daa sachi ti expire ka bɛ yɛn renew li. Di yi paai Hamna, mani set la record maa, Hamna baa ku pɛ. Di zuɣu m-bo mi ni n yɛla, a siraachi maa, din labi yo zuŋɔ, din labi yo biɛɣuni. Di chɛ ka di yɛtɔɣa ka di nyɛri a suhi. Wula di zabiri a mi? Di yɛn labi yo maa di zabiri a mi? Hamna, Hamna. Queen Mother. Yi Dagbaŋ bi ŋahiri bi ŋahi shɛli ni saha di gari daŋ yo. N je la. Kaman din niŋ ka a ka hankali zuɣu. A di mali hankali bɛ yi ti labi yo a siraachi maa, a ni leela amiliya ka ni o. To zalima, a mi ni nya li. Ma ti zaa bela yili ŋɔ. Ti zaa bela yili ŋɔ, a ni nya. So next time ku miri ka a kpɛna ka bi kana ti gbaŋ puhi ma. Whatever. Ama bia ŋɔ o actor maa o. Ah, Hamna ma man ka bi actor shɛm ka so o kasha. Masa, doo yi silimi tiŋ na ti bɔri ni o yo Hamna daasarachi ka bihi ka bihi tryira. O kasha yo yo asarachi maa zuŋɔ o ni yoli biɛɣuni. O ni bi labi yoli m mini o m-bala tuuta. Mapra, din puuni daa ŋɔ ŋuna Dagbaŋ mi yɛn ni sani n-gbɛra o zilindi bi gbɛra. Sani ŋɔ ka n di zaŋ a nui o ti pɔha ka lee baŋ a ka a gba zaa bɔŋɔ. To ka n yɛli kom kam zɔrimi ni di soli, yi dahin bia mi ku waɣa di ti bahi malila di gbahibu shee. To di kanna ka ti kanna. Sani yila tiŋgbani ni. N yila Waaliwaali. Waaliwaali ka o yina. Waaliwaali. O yuli m-booni Kandi. Kandi. M mini o m-be di sambani ni ka yɛli m mini Fajima yɛtɔɣa maa ni daa niŋ shɛm maa n yi bi di n nya paɣa so kpɛhila dundɔŋ maa balle din dii niŋ ka m ma lan kani ŋɔ maa di ku tooi kuui zaya lala ka yɛli Jaangbee kuli waɣa di malila di gbaabu shee kom kam mi zɔrimi ni di soli yi yɛn zaŋ o na ka o ti di m-pɔha ka yi baŋ taba yi niŋ ka di lu viɛnyɛla ka di lee yina m-mapira ka yi ti lee dii m-booi tima. Kandi, a bɔri m bia maa? A lee bɔri o la wula? M-mapira o bɔri ma pam ka m bɔri o gari lala. Di ŋmanila o dii o hali mi ni viɛla don o kuli bi nya ma o kooliri ma mi m gba yi bi nya o ka n kool o. Ti ni pun nyami ka bi lan bɔri ni ti nya m-pahi. M-mapira Fajima ŋun ni dii. N chɛ Fajima kpee fa. Dam Fajima bia n zuɣu pam ka viɛla. Domi di pala o ni yiɣisi na o na ʒini malila paɣa. Mi mali paɣa ka paɣa maa bia ti zuɣu hali ti ni vuli bala. Na ti ʒiya nya n-ko ŋɔ ka n ko n-daa nya ba. Paɣa maa zuɣu puri biili nti chaɣ ka n nya n-ko ʒiya. O zuɣu man bi bɔri n chɔɣu ma zabbu. Wai, mapira ŋun bɔŋɔ ŋun yi o ko, a nya yaa? Ma Tamale tiŋpuuni paɣaba ŋɔ a ni ku be laa maa, a ku yi kpansi maa, tiŋkpaŋ kɔɣa maa, nini polo ka paɣa suma be. Nyama, Naawuni zuɣu m-pɔŋ kaman baŋ ni alibarika zaa ha bela tiŋkpaŋa. A yɛn ko yaa, a yɛn ko Tamale ŋɔ bindirigu di bi niŋda shee kpaŋa. A lahi yɛn vihi ti ni kpɛri afanim ŋɔ maa. A lahi kpe yiŋ afanim maa bɛ bi ne. A yɛn vihi ka di kuli ne bela shee kpaŋa. Di zuɣu a lahi bɔri paɣ so ŋun yɛn zali Naawuni zuɣu nyin di kpe tiŋ puuni nyin kaɣim kpaŋa. Di zuɣu bumbɔŋɔ ŋuna a yɛn ku yili o ko. Yi saha paɣaba maa m-bala. Ŋuna, to a ni o yɛli o ni deei yɛtɔɣa maa. N yɛli zaa ti naagi n-ti a. N ti nya a ni nyɔɣiŋgu dindali m mini a ku kpi. A wumya? M mi ti nya a amiliya yili bee suuna yili. Hee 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 kande m-bala kande m-bala ka n kana ka bi baŋdi soli. A ku lan gbe ti yɛm. A wumya? Dama Tamali paɣaba pola Naawuni ni be n-chɛ nyupɔma zabbu. Nyupɔma! Ka daa a bɔri m bia maa? Wula bɔbu ka a bɔr o? Domi yi zuɣuri di bi ŋmɛri chibira. N suhu ni ka n ku boori o. N suhu ni ka n ku boori o. Ni o ku yuma ŋɔ ni o suhu yiŋga bee o? Ti pun nyami, ti pun nyami, di zuɣu ti bi lan bɔri ni ti nya m-pahi. Oi! M ma, ti ni maŋ pirisi ti ka lala o. Ai! Ɛɛn, ti ni maŋ pirisi ti ka lala. M ma piri ni yɛra ŋɔ maa yaa, m ma piri daa pun yɛlila Fajima ka o zaɣisi ni o ku gub. Zomiya! Ka din ka o daa ti yi ka o niriba maa ti baŋ ni Fajima kaya maŋa ka labina ti bɔri sandaani ka a gba mi daa yɛn ni a ku gub. Ai, yɛn ku gub. Zomiya nyama, Bɔ a daa pun nya. a nya a ni nya o ŋɔ maa? M bi bɔra ni biɛɣuni ka a sa ti nya o mini so ka zaŋ a ninni. Pagɔrili ka o ya a ti N a ku kuna deei li. naagi. A wumya? Paɣaba la ka a ba mali? Paɣaba anahi ku m-bala. Paɣaba anahi. Ka di a ba yi nya o ni lan bo m-pahi bee o ku lan bo? M bi mi la ŋɔ n suhu ni zuɣu. Eh, o Hali nyɛ musulin ŋuni o man ba zani ma la. ŋɔ daa yɛli ma ni ni yi ti kuli doo ka doo maa ti yɛn bo pɔhim paasi o zuɣu ma ni chɛ ka di mɔki ma. Lala. Mapira, chaɣ ti bo n daliri maa m-bala. Pula ka a yɛn niŋ maa? Mapira chaɣ ti bo. Naawuni zuɣu chaɣ ti bo. Eh, o ba n-kuli yuli shɛm n daliri la m-bala bala. Nir kam yi mali bipuɣimbila o dundɔŋ ni ka diri o ŋɔ fiila, Naawuni zuɣu a gbubi o n-ʒini. Amaa nir kam ŋun mali paɣisara o dundɔŋ ni ka bi mi bɛ ni kpɛri duu shɛm, a bi mi bɛ ni diri shɛm, ka bɛ guriti take away na n-gbubi iPhone nima ni bimbɔ nima ka a bi mi din yi shɛli ka mi ku tooi bɔhi ba, to lala paɣaba m-bi ʒini nimaani m-mapira, m-mapira chaɣ ti booi. To ka taali, taali kani. To. Cham ti nya a ba pirinim nya. Cham ti nya. To. N ni shɛli kam, m mini ba ni nya taba. M-mapira din na beni dee, Naawuni zuɣu a di saɣi dimbɔŋɔ ŋuna a naan labina domin di yi niŋ ka di kpe di yɛtɔɣa ni. Ka bɛ yɛn kuli sɔna ka ninkurugu ka dundɔŋ maa, a mi m mali a kani. M mi zaŋ li dola yuugi, di zuɣu m ma pira. Pɔi ka di ti yɛn chaŋ ti booi hali ni o ti yɛn kuna, man naan yu naan be ti dundɔŋ maa ni. To, ka bɛ ka taali. Cham ti nya ka bɛ kpe di ni, bɛ yi kpe di ni, di naabu, ti baŋ ti ni yɛn deei. To, to. Niŋ shɛm. Ankura. Eh, na kuna. Ankura. Ai, nyama. Bo, ankura ba bo, apa ko ende yo lo to. Yo la. Eh. Ndamlia, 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 anuni kayembe. Ndamlia, ndamlia, niyura, anuni kayembe. Ya ka a yina ti kpe doo ni hali ti niŋdi puli. Ka di nyɛla dinzo dinni ka a doli n-kpe doo ni nti niŋdi puli. Di ŋɔ ŋmiri shiri. Di yi puli puli. Maa mi yurilim din ni be shɛm maa, to n yɛn yɛli a ka a baŋ hali shaawa ni ti ni kpɛrimi ka duri ko n-nyɛ li. A gba mi la lala? La ilaha oh, A shee gba, a shee tiŋkpambili gba mi lala. Di teeri ma binyɛr shɛŋa. To chɛlimi ka ti ni ti be hall ŋɔ ni, to di saha n-nyɛ niŋsim. Ka nyin bi nya ni pun pikki li maa? A chɛla a ŋma shiri pam. Yaa ŋma shiri pam. Oi, Hamna, damsim be a suhu ni. Damsim di be a suhu ni. A daa yɛn ni bimbo bita zayizay bee bimbo bimbo nima ni ya ka n yɛn doli n-kpɛna yili ŋɔ. Zuŋɔ man ʒinila yili ŋɔ n-tom kpuɣi pua n-yɛn dɔɣi o kaasha bia, mani n-yɛn dɔɣi o first born. Di pa mani, paɣa n-ka dunia yaa ŋɔ. A ŋma ʒiri pam, a ŋma ʒiri pam, ka ni, ka ni dundɔŋ ŋɔ ni, ka ni yili ŋɔ, ka ni man hamna man nyɛvili ni, a ŋmari ʒiri pam. Ti nya. Okay. Nyaŋ, n bɔri mi ni n yɛli a, yi di lee shiri nyɛla a malila puu yili ŋɔ, Naawuni zuɣu ni dabi yili ŋɔ. Man Hamna ni dam yuli ŋɔ ni bi dam yuli ŋɔ shee ni nyɛ ma. Dam yuli. Nyama, di pa shɛli nyɛ ŋuna a saha yaɣi ni a duɣi sala ni m mali man kisiya ka a da petrol pahi nyam sheeje. Zaŋ a yɛla cham ka chɛ ma paɣa n-ku bala ha. A da bɔrila zaɣ yiniyini ka nyin nya a sala yi ka lan pahi nachee buyi wa zuɣu. Zaŋ a yɛla cham paɣa kulila doo yili bia zuɣu ka a kuna ti diri a maŋ ti yɛn ni bɛ bom a sala buyi. Zaŋ a yɛla chɛ ma. Naa Sumani! Naa Sumani! Chamina ka ti wa yuuma wa! Chamina ka ti wa yuuma wa! Chamina ka ti wa waa wa! Chamina ka ti wa yuuma o! Dabura dabura leke, kiti kiti na kiti, kiti kiti. Ba maa. Dodo. Dodo. Ma. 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 Ka dodo la. Ibi yoori la. Ka na bi dɔɔni ki nya ka ligwa. Ka dɔɔ ka ŋmana do kulli. Ka dɔɔ ka ŋmana do kulli. O na mi zaŋ ka ŋmɛrigi ma duu ni ka m bi mi mali ni shee. Ka ŋmana do kulli. Ibi yoori la ka doo don yɛn gbaai. O na mi zaŋ o na mi zaŋ ka ŋmɛrigi ma o zaŋ ka ŋmɛrigi ma n lɔhi yi ti yila m maŋa ka kana bi dɔɣi ka nya ka ligira tɔ piɛɣu m ma piɛɣu m ma. Ismani. Wai Ismani. Hey. O kpuɣiri o paɣa ka paɣa mi kuli o yidana. Ismani. Ismani. Wai. Nyini n kamina ni ti yɛli eh man daa pun yɛli ka lan yɛn labi ni n yɛl a zuɣu a ni tindi ma ni taha pɔhim ni ku nya a shɛli polo. Paɣa maa nini ka chɛ ma, ka pahigi n nini ka chɛ m bia maa. Nira, Nyama, chaɣ n yɛla, m bia maa, man pun yɛla, India sili wula ka bɛ booni m bia maa? Priti Zinta. Ka a line ku nya o, ka a class nya o, m bia maa o chaŋ ka tiŋ ka chɛ a. Yɛri zuɣu yaa di kpɛhiri o nini. To nyima yɛn baŋ saamiya. Ka a yɛli m bia maa ni wula? Ni nyini n-nyɛ bo? Ni nyini n-nyɛ walijira? Walijiri dini? Walijiri palli bee walijiri kurili? To nyima yɛn baŋ saamiya. M bia maa, to ŋun bi kpahim gba ni a be dunia yili. Man min o zaa ti ni bi mi ni a be dunia yili. Man ni kuli yɛn bia maa ka nyintaa maa, o yaa yaɣiya ni o mali nyintaa. Amaa n yɛn yɛl a mi ni kana ni nti yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa n-kpalim kpa a yɛligu m-bala ni ti lan labina. A ni baŋ man yɛla yaa n-tindi ma ni lab a pɔhim ni ku ŋme a shɛli. A wumya? A ni ti lan buɣisi li ni yɛl a. Man pun yɛla yɛn tiri a jilima pam ka zɔr a, amaa a yi chɛ ka jilima maa yaɣ a zuɣu, yolitɛm be di nyaaŋa. Amaa nyini, m bɔrimi ni m baŋ sa a ni a ŋme ma tapaɣ shɛli ŋɔ maa, n yɛn chɛmi ka a kuhi kuhiri shɛli bɛ ni dɔɣi a bahi na dunia, a ni na ʒini kumkumdi shɛli ni chaɣ a. Bɔ ka chaŋ ka a sɔɣi mi? A saɣi yɛli chaŋ ka tuma pun Eh, saɣi sɔŋ daba, n ku kpahi ma, n ku ʒiya. Ha, zani maa ni. A zaŋ a zip maa vuui ma m-paai ni ti ni ŋmɛri ti paɣa hali ka a nya. Bia ŋɔ maa, a loya naan kuma. A loya naan kuma. Eh, di maa zuɣu daba, n chana, a ku lihiri ma mi naba ni hali ti duri. A saɣi yɛli chaŋ ma, m mini a bɔni. M mini a bɔni. A pumi ni a ni ku ma yili ŋɔ. So bɔ zuɣu ka a lihiri ma lala? Chaŋ. Wula? Wula ka yi muɣisi ma lala? Yormaz. Yormaz. A nyini shɛli a ti na bi liba duɣu ŋɔ. Yɛltɔɣa shɛli maa n bɔri ni n gbaari chibi. Wula? Yormaz. Bo bo zuɣu ka a yɛli. Ah, ma ka n daa dɔɣi kura a nyɛ n daa li sama, ma ka daa dɔɣi ni kum nya. Di daa ka kura a digi maa. Pam, a ŋmari shili pam. Ma ka zuku. O ʒimi n daa du. Nyini? Eh, dina. Eh, zaa ka bɔha. Doo yi lahi pun nyɛ ka o mali bi kura n dɔɣi dɔɣi bihi n pun nyɛla la binyɛra. M ba pun mali binyɛra. Shi di tali chaŋ ka tɔpi ka lala mi ka n nyɛra. Eh, tɔ ka na pira. Eh, ka na. Nyini, chɛ ka n baŋ sa ka a baŋ. Man ŋuna bɛ ni ku dɔɣi ma ka n nyɛ zaɣibila. M ma piri suma n-kum hal kaman ti deei n lɛbi ninsala ka m ma naan zaŋ ma kuli. Shɛja ŋɔ nyɛ a bin bɔni bo? Ka n ŋɔ ka daa be ka n suma kom ka nɛri ma? Ka n ŋɔ ka daa be? Ka o ma pira. Ya ŋɔ ka daa be? Ka m ma pira n kanna. Ŋman bi paɣa ŋun lee yɛn zaɣi bini ŋɔ ka m mali di mini o be duu ka o mali diɛm saha shɛli kam ka o nyɛli ka m be o daalaafee ni ka nyɛli ka fɛntira m ma pira. Ya ŋɔ yaa o yuli ŋman piriga m mi yuli Dagbani. M bi bɔri shiigi tali. A yi nyini fama. Naawuni yɛn bɔha m mini a mali ma nandi yili ŋɔ a lan tuɣili m mini ŋmampirisi m bi kpe a taali. Yɛlima, nyini yɛn yɛli ba, yɛlim ba, Yaa tumba! Ka shia jɔ ŋmampiri paɣa mali diɛma, man yɛn mali diɛma. A ti ma ni chɛ a kurigu binliŋ ŋɔ ka a nya. Shia jɔ ŋɔ. Bɛ malila guŋgona. A ma nyini m-boli bɛ yuli. A yab ni a yiri yaa nyini yɛn tuɣi o. Nyini yɛn baŋ a yɛn yɛli a yab ni a yiri shɛm. Nyini muni a shiki ŋun. Wai, a mini a paɣa nyini ya polo ka ti. N jɛla yi yɛlli. N jɛla yi yɛlli. Zaŋ a paɣa ka yi chaŋ. Chamiya, chamiya. M ma yi gba buŋa maa ka lan yabigi halli. Oi. Ai, i lan mukuru halli. Oi. Eh. Bini ŋɔ saɣa zabili, bini ku baani bɔ so ka yi zabira wa ka ti. Bumbula, bumbula gba ka yi daa pun nya ka ligiri wa. Ai. O naa tuma pam. Naa tuma ka liɣiri wa. Naa tuma. Naa tuma takahi diri zunzuŋ ŋubiri ŋun bi zabiri nyuli. Fajima daa su a. Fajima daa su a. Fajima ŋun daa yi nya o ni ŋmɛra gbirigbi a a ʒiŋa a ma na ʒin ku nya a mini so ku tahi tab zuɣu fɔŋ ŋɔ ni. Ni to zaŋ ya tab chaŋ kpaa lana kpaa naa mini o paɣa chamiya chamiya chamiya. M ma pira m ma pira wumma. Wai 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 kul! Ma! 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 Chibon la! Chibon la ka yoori la chibon la! Chibon la ka yoori la! Chibo, chibo. Eh. Dini m-bɔŋɔ. Oh, oi. Chamiya, chamiya. Chamiya, chamiya, chamiya. Man diɛm bɔhili yɛltɔɣa ka mali tiri Ai, chamiya, chamiya ka tima polo. Mushiba nima daa nɛma yɛla ni tinya. Chamiya yi bi gumda. Zaŋ a paaki chama, chamiya. Shɛjɛnim ŋɔ, chamiya. Chamiya bala yili ŋɔ, naawuni ni kari ya yili ŋɔ ka kɔhi ya yaɣili maa. Gariba gari ka ti chaŋ yaa, ka ti chaŋ ka kana, m malila suuna ni chani. Chaŋ na ka kana, kpe ni dihi a sani di bi waɣa. Yaa ti duri cheche kpe loori ŋɔ. Naa, naa gɔrim, naa gaafara yisima. Alaafee. N guhi tambu na je n ni labi n yiŋ maa n yuuya pam Ai. N sandana maa pam ka n deei yiŋ ŋɔ yaa di ti nyɛla bin kanna maa bɛ bi baŋdi li mi tambu ka maŋmaŋ di kpuɣi napɔŋ na ni n ti gbaagi a gbali ni. N mi goya saɣi pam. N deegi n yubu maa chaŋ ka di wum ma. N-waya, Fajima, n tɛha ka lahibali bee? Bɛ bi yaa ni Simaani kpuɣila paɣa? M ma, di pala m bi mi la di yɛla. M mi o ni kpuɣi paɣa maa O malila puu ka mali o chani diha sani ni o ti zahim. Zahimbu ka ti chani maa. Ti chani o chanila zahimbu. Fajima, ti nyɛla ti lala ti daantari maa kama ni a ti bahi kuma bee ka lala. N ŋɔ maa ka a daa ku niŋ hali nti kum biɛli ka yaa lan wum a chaŋ ha maa ti ni nyɛla suhudoo ka Simaani kpuɣi o paɣa ka n ko kpalim n vooi bihi maa n miri m maŋa Simaani Simaani yɛn ni o maan suhi dama ni nyɛ yaaŋa ka a yaa lan bala na to n nyɛla m baɣa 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 n daa tari ma. Ka daa yi n yooi paɣa ŋɔ maa ŋun ku zaya ka o yirigimi ka bi kpɛhila ti zaya ŋɔ maa o zuɣu ka yɛn ni ku deegi n sandaani ŋɔ maa ŋun ku ʒiya ka bi dirimi ka mali ʒiri ŋɔ maa abba paɣa danje dini n pooi ma m ma mi ni zamaatu kam ni a yi zaŋ ma yi Naawuni zuɣu bin lihi ma ka naan yi bia ŋɔ abba bilaaki jaŋ tabili yun yooi paɣa bia noli kuli ni ŋooi saya ŋɔ bee ka lala Bɛ shɛla a noli. Sabili sabili ŋɔ maa dini lee varisiriya maa bee Bɛ shɛla a noli. Ne Fajima, wai baŋ n yɛtɔɣa. Allah akabar. Baŋ n yɛtɔɣa. Allah akabar. Ka yi koori binshɛli kam kaman daara. Wai! A bi diɛri yɛtɔɣa yo so yi ko n-tɔɣisi n baŋ sɔŋmi i lɔŋ tiŋa n-tɔɣisi yɛtɔɣa maa. A yi zaŋ a paai ma na ma ŋuna maa nuu kani. Ma ŋuna yɛtɔɣa yoya bi paari ma o. Aba! Yɛtɔɣa yoya bi paari ma. Sanga fula la o la ʒi. Baŋ n yɛtɔɣa. Chɛ ma ka n lamda ti ʒiri n-tooi yini fɔɔsi nya ka ku gom n baŋ gom danda ka ti lan labina di taali nyɛla tini. Ba kpolo lana, ba kpolo lana, a yɛn tum ha lana o yɛn tɔɣimi da bɛ zaa la kpam daguya nima. N ku chɛ tooi yiri ka na zabiri sambani ni i dagoori kura mini gba ka ti so yi vina ti na shɛm m-paɣi niriba vuri ka yi niriba di vuusi. Ma ŋɔ yi puhi binshɛli ka kaman daara. Hey! Shee di bɔŋ ka a bɔhi lala. N ka n saɣiya ka di ka ti chaŋ ti daa shifti yaa. Kama ma mi gba ku kumda yini ŋɔ maa. Ai! Ma ku kumda maa binshɛɣu. A nya ni yi pun nyɛra so ni bɔra shɛm la now the man. Ŋuni? Wai! A ni tooi bu. Wai! Nyini. Ai! Fajima, a ni tooi bu. M puhila lala maa ka gburisa. Bula n gba zooi m goya ka di wumma pam. Chiama ti bi bɔri ai gom ŋuna a ni yɛn gom gom kpa a dagɔri kura maa yinsi. A ni Ba bi zaɣisi mi ba bi yina. E to o hai ka di bi zaɣisi yili ŋɔ n tuna a labina. Mani. Bala 2 minutes to close n zaŋla bia N ku yɛn dɔɣiri dundɔŋ ŋɔ ni bia. Chɛma, yima, n je sandaani maa, chɛma. Di pala n chɛma, di so ka o yɛra kaman ka a sɔɣiri ŋ-ŋumdi yɛra. A ni sɔɣiri ŋ-ŋumdi yɛra maa, ihi m ma kpubi ma ma bia ŋɔ maa m bo ni n di la shɛli. A ni sɔɣiri yɛra maa, a bo ni a yɛli ni ti pumpɔŋɔ paɣisara ti yi gili mi n-shɛbi shɛbi ti yoya a nuu ka naan o yili ʒim bee o n shɛbi ya mini n tooni. Hanna, a nya a yidan ŋɔ maa, o shii din ti ka shɛli din pili ŋɔ maa, man mi n-deei li o. Man mi n-deei li. Ku nya ma a ʒiya shɛm, chain chain lady. Hmm. Eh, ma ni mali lahabali shɛli ni n-ti a. A daa yɛri ma a dagɔri so yɛla ŋun daa yi South Africa na la. Eh, din niŋ ka o ni ni tooi ti ma eh, 1 billion maa ni dachɔmpoliti maa ni eh, bini maa V8 maa. Nyin chuɣu yina polo ti bɔra, a ku yɛn bela yili maa ni ka n chuɣu yo a daasirachi ka kpuɣ o paɣa ŋmaligi. O ni tooi ka chɛ ka o yina? Oi! Ninsal so ŋun ku tooi ti o paɣa laɣa dira ka o di, ŋuni nti nyɛ silimiin tiŋ doo. M ma ʒiŋmari m-bala. O ni booni so ni South Africa doo maa, ʒiŋmari n-nyɛ o. Lala guy maa o kɔŋla o paɣa laɣa dira tibu ka o yina ka dagɔra ti zaŋ o ti pua. Zaaku, wula ka n daa yɛla? Yaa di ti zaŋ a nuu ni bini m-bahi ka gbubi a napɔŋ ni bini. Zaaku, ninvuɣ yoli zaa ŋuni m-mali o nuu ni bini bahira ka gbubi o napɔŋ ni bini. Zaaku, a nyɛ naji, a nyɛ naji, zaŋmi a hankali labisi o ni. A wumya bee o? Yaa labisi ma a hankali na naji ni, a wumya? Zaaku, baa mali taali, ma baa ka taali, baa ka taali, tɔ maa zo m-bala bee o? O zo n-nyɛ a bee o ka a zaŋ o paɣa ti pua. To tom a noli ni. Yɛli din be a noli ni. Ma, man ka shɛli noli ni. Eh? Man ka shɛli noli ni. Nyini, ka o yɛli shɛli ka o noli ni ka a kpulim puli shɛli, ŋun ti a puu ka a kpulim shɛli, a ʒini a to a noli ni. O ka taali. Nyini m-mali taali. Ma ŋɔnim maa zaa ka n daa nya ka yɛra, Yaa ti ma ka n di, ka a zaɣisi ka mali ma kuti kuti yili ŋɔ. M be SK dim suɣuli zuŋɔ dabaa n gba di a ku ti ma laɣiri ka n da bindirigu. Ka yi chaŋ ti bɔhi n tuma ka yi ma ni. Chineke mbanụ. Tɔ shɛli ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Ti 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 zaaha di di ŋmaabu zaaha ka a kpalim biri o ka a shɛli Hey! Ma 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 yan sista ya maŋli. Ni bo ni o ku loya Haruna bee loya Yunusa. Feban cause kiskama. Feban cause kiskama. Ni ban cause fikina. Salamu alaikum. A ʒiya ni daa. Na chani. Na di gbera. Na le gun kuzini. A ʒiya ni kana ŋɔ maa pa yɛla yi ni ata. Silimiinsi yɛli ni I come in peace. N kamina ni n ti zaŋ saɣisigu zaŋ ti a. Ni a kpaŋ a maŋa ka a zooi suɣilo. Dini n-nyɛ dini, kpaŋm a maŋ pam ka a yihi a nuu ka chɛ a bia ŋɔ mini o yidana yɛtɔɣa. Ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli kana ni n-ti ti a. Din niŋ ka a kana ti deei shitɔɣu maa ʒiya, mani ŋɔ, mani n-zaŋ Okasha n-ʒili n-advise o ni o chɛ ka o paɣa maa ka o yirina shitɔɣu ni. Mani advise o lala. To amaa ka m bɔri ni n yɛl a yaa kpaŋ maa maŋ pam ka a yihi a nuu ka chɛ biɛhigu. A lan kpe ba nti yaɣi a be bɛ sunsuuni yaɣi. Ka m bɔri ni n yɛl a kpaŋ maa maŋa, yihim a nuu, di yi pa lala, di yi pa lala, a ni ti dim a nubihi. A ni yoli tɛm pam, a ni ti kuhi pam. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Bula ka n yɛla, yaa di mɔri mi. Bula ka n yɛla, naa di chani n yɛtɔɣa puuni. Naa paai ma nini ka chɛ ma, din pala a ni lab a pɔhim ni ku nya a shɛli. Bula ka n yɛla a ni, nira paai ma nini ka chɛ ma, nira. A ʒiɛm ba di nya a biɛɣu pishinaawopɔin la ŋuna, di gariya ka yuuni n-chani ŋɔ. To zuŋɔ yi kpi. Baŋmi ni Naawuni n-ku ma, pa nyini ka a biɛɣu pishinaapɔin la kpibu ka n kpi maa ya. Man daa pun yɛra. A mi nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di yɛn niŋmi ka di pa mani yɛla. A ni bɔra, nyin sabimi li pa dikpini shɛli saa ni ku mi m-paai li, a ni mi yɛn beni ni a nya li zuɣu. Amaa a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di yɛn niŋmi pa maa ni ka chɛ ma, di kpɛri n yɛtɔɣa ni. To amaa m bɔri ni m baŋ sa. A yɛliya ni nini n-zaŋ o ka a shɛri ʒini yino ni o chaɣ n bia maa yirina kpe ŋɔ. A ŋmari ʒiri pam. M bi bɔri ʒiri man biɛhigu puuni. A nyɛ ŋun ka ku ŋma ʒiri. M bɔri ni m baŋ saha yaa o ka a shɛri ŋun nyɛ niriba zaŋ bia ŋɔ na ti ʒini kpe. Mani, n di nyɛla ŋun yɛn gbubi o ka a shɛri ka bɔh o. A nya yaa, man daa bi tɛhiri ni o ka a shɛri daariziki maa di paai lala. Man mi daa bi mi ni o ka shɛm o daariziki maa ni di zoli lala. A nya yaa, di suhu kam ka n yɛla, a nya m bia ŋɔ maa daasiraati maa waan ti leei la, di yɛn yomi. Da kpɛm poli daa nihi la yaa ka di ti ni V8 la ka di da. A ni kpahi ma, a ni nya ka di ŋmanila di zuɣu kaman yirina ʒiini kpe maa shee ni bɔri shɛŋa maa zaa n-niŋ, domin bia maa su kpe n-sigi n yɛla ŋɔ maa zaa. Di zuɣu nyin ni yɛli shɛm maa, di ku tuui ka di yaa. A ni bɔri shɛm maa ku niŋ. A ʒiya din wuma pam. Di wuma pam ka biɛɣuni ka a sa ti kuhi pam. Nyini a ni zaɣisi ni a yɛli a ma yɛlimaŋli domin bia gba yɛri o ma yɛlimaŋli. Yɛlim o a ni zaɣisi ni a yɛli a ma ni o yihim o nuu ka chɛ a mini a yidana yɛtɔɣa ni. Ɛɛ, a sadaachi bɔ ya ka yi na mi n-wum li, ya ka yi na mi n-nya li. Nya, din ti wum ma, ka m bɔh a shee ni a suui ma, m bi niŋ a yɛda ni a suui ma li. Din ti wum ma ni bɔh a shee ni a suui m bi niŋ a yɛda ni a suui ma li. A ʒiya soya yi bi gom. Din nyɛ dakpaya. N kpimi. अच्छा बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। मैं जा रहा हूँ। तुम जा रही हो? जी। तुम जा रही हो? हाँ, मैं जा रहा हूँ। ओके, अच्छा। O saɣimmi n-deei o mi n-saɣi bɛ ni. A nyɛla pachɛn shɛŋa din wuhimi ni a ni daa baŋ ŋa o ni booni ka shɛli bɛ noli nyɛla zaɣ yini. So a ni ti yɛn niŋ shɛm, A ti yɛn ti maa daa nyɛla shii maa daa mi N daa nyɛ mi ka o nima labisi. Di zuɣu a ni ti yɛn niŋ shɛli Poison. Nyama, a ni kpɛma a ni jɛrigi zuɣu maa ku kpi m-bari so kpɛm. Aʒia, n ku yɛli ni zaŋ a mali jɛrigu jɛma nti tahi poison maa ni ti ka o nuu kpɛri ka di naan chɛba ka ninvuɣ maŋa yi bɔri bɔra. Eh, Hamna. Ana niŋ. To ku ni niŋ di puuni. Hamna. Hey! Hey! Maakuma! Hamna, a nyula bini maa bee wula ka a ni baŋ ni di wumya? Maakuma! Sister! Sister! Wai! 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 Hamna! Ha! Hamna! Wai Naawuni! N bia! Wai! Janga! Hello! Hamna! Hamna! Wai! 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 Alaashira pun yɛli ma yɛlli ŋɔ n Duuma Naawuni shɛhiri paai ma. Wai! Naa ku saɣi ka n bia ŋɔ kpi. Naa ku saɣi ka n bia ŋɔ kpi. Wai, wai. Amina gɔɣimi gooli ŋɔ. Amina gɔɣimi gooli ŋɔ. N Duuma naa ni chaɣ m bia ŋɔ kpi ka chɛ ma. Ŋuni n-nyɛ n daariziki. N Duuma naa, wai. Amina, Amina gɔɣimi n-gooli. Wai, wai alahichi daa pun yɛli ma yɛlli ŋɔ di ku tooi di ma. Wai, wai, wai a faama pa fo ŋɔ ni. Amina, Amina, wai. Bila. Sister. Bila. Ma kuma. Wula. Ma kuma. Mana tuma ti ni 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 bravo ka shɛ ti ni ko du ka kpi. Bila. Kaman tam ka teesi. Bila. Sister. Bila. Ka teesi ti ma. Bila teesi ti ma. Sister. Sister. Bro kasha. Bro kasha. Bro kasha paso na sister. Paso na chati sa sister chaga shukte. Bro kasha. Wai. Bro kasha. Ware. N sa mu chaga shukte. Jiwo. Na wu jiwo be chaga Bro paso. O be chaŋ shɛli polo shee bia ŋɔ kpi. Sister. Bro kasha. Ka a tuhi paɣa so ka a niŋdi maa. N yoli ka naan dabaya maa nyɛ yoli Naawuni so Bro kasha soma. Yeah, bro kasha soma. Bro kasha. Wasila, o be chaŋ ashibiti. Sister. Sister. Man ta ka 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 ku nyɛ bia ŋɔ bahi. Sister. Why? Bro kasha. Bro kasha. Sister. Sister, don't go and leave me. Sister. Ah, sister. Bahi so n bahi. Moma, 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 moma. A to chi, a to chi, moma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sister! Ka je biya kom baby ma. N paɣa Naawuni. Sister, stop joking. Afa. Bro kasha. Sister, sister. Eh, afa, i ba to zo chaŋ ashibiti ya. Eh, n to n to je wa ka. Eh. Alhamdulillah. Nti zo paɣa chɛli nimpipili nimpipili lan baɣa la jiɣu a daliri dola tooni ka a yuuni katiŋ sa bɔri di shee ka bondali ka a yɛn baŋ ka bondali ka a yɛn baŋ nti zo paɣa di zo n-doli kuni. Shɛla din bɔŋɔ ni ti zaŋ maa ti wumda bari yara ni dalas ŋɔ nyuri vapam Sokam be location. Ʒishee sun ka o jini n-tuma larigim paai kam ʒishee.